Sekelompok peri kucing tinggal di hutan ajaib yang misterius. Peri kucing bermain trampolin dengan bahagia dan makan makanan yang lezat di hutan. Ayo kita rawat peri kucing. Wah, peri kucing menetas. Ayo beri mereka makan. Hari pertama merawat peri kucing. Kamu bisa mendapatkan hadiah dengan merawat peri kucing setiap hari. Peri kucing ingin bermain dengan lebih banyak teman. Ayo dapatkan beberapa peri kucing lagi dengan mesin pendiam. Bersabarlah, peri kucing akan segera menetas. Wow, anak kucing peri memberimu hadiah. Anak-anak kucing peri kelaparan. Ayo kita beli mesin pemberi makan untuk mereka. Anak-anak kucing peri sayang padamu. Datang dan rawat mereka setiap hari ya. Putar cabang dan buat ikan kecil. Peri kucing akan memakan ikan kering yang jatuh ke dalam mangkuk. Ikan kering tidak cukup. Peri kucing tidak senang. Jangan khawatir.
kamu sudah mendapatkan banyak sekali kunci. Ayo kita buka peti harta karun dan lihat. Anak kucing peri ini kehausan. Ayo kita beli tempat air minum. Kita membutuhkan 2 ekor peri kucing lagi. Geser untuk memotong tali dan membantu peri kucing mendapatkan bola benang.
Jangan khawatir. Kamu sudah mendapatkan banyak sekali kunci. Ayo kita buka peti harta karun dan lihat.